الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي. بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. Syartul muwakkil, syarat orang yang bewakil. Ini kita anu masih berada di dalam pembahasan wakalah. Nah, ya kah? Yang mana semalam wakalah ngini ya kada tapakai banar. Karena hampir rata-rata kita ini ada kalanya menjadi urang nang bawakil, ada kalanya urang nang diwakili urang lain. Ya kah, urang bawakil lawan kita atau kita bawakil lawan urang. Maka penting kiranya kita paham apa itu wakalah atau bahasa kita bawakil. Napa aja nang bulih diwakilakan. Semalam sudah di awal pembahasan ini diterangkan oleh beliau apa makna wakalah, apa ta'rifnya, ya kah? Wakalah itu sendiri yaitu menyerahkan seseorang kepada orang lain, menyerahkannya seseorang kepada orang lain untuk mengerjakan pekerjaan nang bulih inya lakuakan dan dapat menerima perwakilan, kawa diwakilakan. Nah, karena ada hal-hal nang bulih inya lakuakan tapi kada kawa digantiakan urang lain. Seperti semalam ibadah badan. Ibadah badan kada kawa diwakilakan lawan urang. Kalau pang handak bawakil sumbahyang, aku koler hari ini jar, anu jar, sumbahyang zuhur jar, wakilakan lah jar. Kena surang upah situ ja 100.000 serakaat. Mu palaran banar lah. Empat rakaat sumbahyang zuhur berapa? 400.000. Kawa lah? Kada kawa. Kenapa? Karena ibadah badan kada kawa diganti-gantiakan. Inya semalam kaitu, inya ibadah nitu semalam ada berapa? Tiga lah. Ada ibadah badan mahdhah, ibadah badan banar aja. Ada ibadah maliyah, ibadah duit banar aja, ibadah harta. Ada semalam ibadah becampur, ada badannya, ada hartanya. Nah, nang kada bulih diwakilakan karena kada kawa digantiakan urang lain, yaitu ibadah badan banar aja. Ini kada kawa diganti-gantiakan. Kada kawa diwakil-wakilakan. Ya, kaya puasa, ya, kada kawa diwakilakan karena kada kawa digantiakan. Nah, adakah ibadah nang kawa digantiakan, minta gantiakan lawan urang lain? Ada. Ya kah, mewakilakan lawan urang lain? Contohnya seperti napa semalam, kurban. Kenapa kurban jar bulih digantiakan? Semalam kadada kalo urang nang bekurban napa langsung, menyembelih langsung, jarang. Pasti bewakil. Bewakilnya lengkap, paket lengkap semalam, mulai napa? Mulai menukarakan, sampai meniati, sampai menyembelih, sampai membagiakan. Bolehlah. Kenapa alasannya? Karena itu ibadah nang berkaitan lawan duit, ibadah maliyah, mahdhah, ibadah mal, ibadah duit benarnya. Ibadah nang ketiga, ya kah, nang boleh diwakilakan, digantiakan, tapi bersyarat, napa semalam? Ibadah maliyah plus badaniyah, artinya bercampur. Ibadahnya ada di situ memakai duit, ada di situ memakai badan, yaitu seperti haji. Haji boleh diwakilakan dengan syarat, lamun urangnya uzur, bisi haritan umpamanya, ujar dokter, pian kada tahan pian duduk lawas-lawas, sejam aja bangkak awak pian duduk, jar. Ya kah? Ada kalo orang nang sudah misalnya penyakit jantung akut misalnya, kan tu kada kawa duduk lawas-lawas, sejam gin. Nah, bisa babangkakan awak sidin. Ini ngarannya ma'dub nih, ini orang kada kawa apa, menyelenggarakan ibadah haji dengan sendirinya. Bapak, boleh bewakil? Boleh. Biar masih hidup, biar masih hidup, boleh bewakil. Nah, ini ibadah ngarannya ibadah badan lawan ibadah harta, bercampur dua buting. Karena di dalam haji, haji kada wajib kecuali mampu. Mampu pakai apa? Pakai duit, ya kalo. Sehat jasmani lawan sehat duit. Nah, badan pang jelas aja. Di situ ada tawaf, ada wukuf, ibadah badan. Jadi bercampur, ada badan, ada harta. Nah, maka ibadah nang bercampur dari dua macam, ada badan, ada harta, maka itu boleh diwakilakan lamun uzur. Ya, men. Amunnya kadada uzur, kada boleh. Ala kulli hal, sekali lagi, wakalah yaitu menyerahakan gawian seseorang, seseorang menyerahakan gawian nang boleh inya gawi kepada orang lain untuk dikerjakan semasa inya hidup. Munnya baanah misalnya, kaya ini misalnya, munnya aku mati lah, jar, anu, urusiakan, jar, anu, keuangan, anu, anakku. Inya am yatim kena munnya aku meninggal, jar. Ikam jan nang, anu, maharaguakan anakku, nang maongkosiakan inya, mengeluarakan, mengelola duitnya lah. Gasan inya makan, gasan inya sekolah, gasan apa. Ini ngarannya kada bawakil. Ngini ngarannya ada di dalam kitab fikih, ngarannya isa. Mirip lawan wasiat, tapi ngarannya isa. Tu baanah. Amun seandainya inya mati, lakuakan nang kaya ini, isa ngarannya. Nah. Nah, kemudian setelah kita paham apa itu wakalah, maka rukun wakalah terbagi kepada empat. Ada empat rukun semalam. Ada urang nang bawakil, ada urang nang diwakili, urang diwakili, ada gawian nang diwakilakan, ada sigotnya. Nah, jadi empat. Nang diwakilakan napa? Jadi rukun jua. Ya, urangnya dua ikung ya kalo, nang bawakil lawan nang diwakili, gawiannya lawan sigot. Nah, pertanyaannya, apakah seberataan urang kawa mewakilakan urang lain? Kawakah berataan urang mewakilakan? Atau ada syaratnya? Nah, jar sidin, syartul muwakkil, ada syaratnya, syarat orang yang mewakilakan. Sihhatu mubasyaratihil muwakkala fihi. Sah membadaninya, maawakinya, ujar urang Banjar, al-muwakkala fihi, akan pekerjaan yang diwakil, akan pekerjaan yang diwakilkannya. Artinya, gawiannya tadi sah inya badani. Amun seandainya kada sah inya membadaninya, kada kawa inya mewakilakan lawan urang lain. Contoh dalam jual beli, kekanakan sah lah inya anu betutukar? Kada sah. Atas mu'tamad. Apalagi nukar mobil, nukar tanah misalnya lah. Kada sah. Bapang kakanak tadi boleh lah bawakil, bah, bah jar, ulun bawakil lawan pian jar, tukarakan tanah nitu jar. Kada sah. Kenapa? Karena inya maawaki kada kawa, kada sah, kada sah jua inya mewakilakan. Nah. Napa lagi ya? Nah, di antara syarat jual beli misalnya, ya kah? Anu, harus melihat barang nang handak ditukar. Nih, sahlah urang buta mewakilakan, anu, mewakilakan urang lain gasan menukarakan, anu, barang gasan inya? Apa jawabannya? Seharusnya kada sah ya kalo. Kenapa? Karena anu, inya amunnya maawaki kada boleh. Inya kada kawa melihat lawan barang. Tapi kena ada di bawah termasuk dari sesuatu nang dikecualiakan. Amunnya inya maawaki kada boleh, tapi munnya wakilkan lawan urang boleh. Di antaranya urang buta mun handak batutukar sesuatu. Ala kulli hal, ini syartul muwakkil sihhatu mubasyaratihi al muwakkala fihi. Ini pinanya umum ya kalo kaya itu tah. Munnya inya boleh maawaki, boleh inya mewakilakan. Tapi jar di situ, ya kah, ada beberapa pengecualian, ya kah, mantuqan wa mafhuman. Nih, secara mantuk, secara napa jar kita, tersirat, atau bahasa Indonesianya tersirat, artinya nang terbaca, ya kah, syaratnya harus sah inya maawaki. Amunnya kada sah, amunnya inya kada kawa maawaki, berarti napa? Kada sah. Nah, kada kaya itu. Amunnya inya boleh maawaki, boleh inya mewakilakan gitu tah. Itu ya kalo, munnya inya boleh maawaki, berarti inya boleh mewakilakan. Napa aja itu? Ada jar nang kada boleh diwakilakan, seperti wakil nang mampu. Ini ada orang bawakil lawan orang lain. Nah, bolehlah si wakil ngini mewakilakan lawan orang lain pulang? Kada boleh, lamun inya masih kawa mangarjaakan. Kawakilin qadirin, seperti wakil yang mampu. Kecuali inya kada kawa mengerjakan, inya diwakili orang untuk mengerjakan sesuatu. Sakalinya inya berhalangan kada kawa menggawi, boleh inya mewakilakan lawan orang lain. Amun inya kada berhalangan, maka inya kada boleh memasrahakan lawan orang lain. Ya kah, itu di antara nang dikecualikan. Adapun daripada pemahaman, berarti amun kada sah maawaki, kada boleh mewakilakan, keluar daripada itu, yaitu napa? Urang nang buta. Urang nang buta munnya inya maawaki jual beli kada sah, karena inya kada kawa melihat lawan barang. Tetapi inya boleh mewakilakan. Nah, itulah itu syarat muwakil. Kemudian sebuting aja syaratnya. Nah, kemudian syarat urang nang diwakili pang pulang. Adakah syaratnya? Apakah seberataan urang kawa maambil perwakilan urang lain? Aku bawakil lawan ikam jar. Apakah seberataan urang kawa kaya itu anu, menyambut perwakilan? Kada, ada syaratnya. Syurutul wakili itsnani, syarat-syarat wakil dua. Nang pertama, sihhatu mubasyaratihi at-tasarrufal ma'dzuna fihi li nafsihi. Sah membadaninya akan tasarruf yang diizinkan padanya untuk dirinya. Artinya si wakil ngini jua pulang kawa inya maawaki pekerjaan nang diwakilakan lawan inya. Karena itu amun seandainya bebinian mewakilakan lawan kawannya, kawannya binian jua minta kawinakan, ya, bulihlah? Kada bulih, karena bebinian gasan inya aja inya mengawinakan diri inya kada kawa, apalagi mengawinakan urang lain. Aginnya ai. Nah, itu di antaranya disebutakan sidin tuh. Jadi bebinian kada bulih inya mewakilakan anu gasan menikahakan dirinya kepada bebinian. Kanapa? Itu deh. Inya aja kada kawa menggawi gasan inya, apalagi gasan urang. Jadi syarat urang nang diwakili, inya sendiri kawa menggawi gawian nitu. Amun inya kawa menggawi gawian nitu, maka inya bulih diwakili untuk mengerjakan sesuatu gawian itu. Nah, karena itu amunnya urang bawakil misalnya lawan kekanakan misalnya, kekanakan untuk minta tukarakan napa misalnya, barang napa misalnya, apalagi barang nang larang misalnya, kada sah. Kanapa? Karena kekanakan itu inya menukar gasan inya aja kada kawa, apalagi menukarakan urang lain. Maginnya ai. Nah, ini syarat. Nah, hiih jar, kekanakan bulih diwakili pada memberi izin untuk tamu masuk ke dalam rumah, bulih. Ya kah? Kekanakan kan amunnya inya mempersilahkan tamu masuk, amunnya atas dasar kemauan inya, itu kada bulih, inya kada bisi hak. Tapi amunnya jar nang tuha, bukai lawang jar nang tuha. Ya kah, bukai tu anu, abah handak besiap dulu jar. Handak betapih dulu abah jar. Mujurakan sempolan. Ya kah? Lah bulih lah, bulih jar. Bulih jua kekanakan diwakili untuk mengirimakan hadiah. Nah, napa? Mama anu mensup tebanyak kuah sedikit. Anu lah, antarakan lawan acil di higa rumah. Napa tu ngarannya? Isal hadiah, menyampaiakan hadiah. Bulih. Nah, ini di antara napa pengecualian. Inya maawaki untuk dirinya sendiri kada bulih manggawi nitu, tapi amunnya diwakili bulih. Termasuk amunnya bebinian misalnya, iya kah, diwakili untuk mentalak bebinian nang lain. Mun bebinian tu bulih lah inya mentalak secara sendiri, kada bulih. Tapi amunnya diwakili, inya bulih mentalak. Ya kah? Nah, napa contohnya, anu, ceraiakan ja ulun ja. Jadi jar nang laki kini ja, aku wakili ikam ja mencerai diri ikam sorangan, munnya handak kaytu ja. Ya kah? Di tangan ikam. Nah, amunnya inya cerai sorangan kan biar inya 1000 kali, aku cerai diriku, aku cerai diriku, kada mau turut, kada mau jatuh. Tapi amunnya sudah nang laki mewakilakan lawan apa? Lawan nang bini, iya kah? Nah, itu jatuh. Jadi inya menggawi gasan diri inya sorangan kada kawa, cuma munnya diwakilakan, dipasrahakan, digawinya jatuh talak. Nah, jadi hati-hati lakian ta, ya kah? Munnya misalnya bakalahi atau napa segala macam lawan bini, anu aja ulun sudah jar, aja ja serai ikam ja jar, aku wakili ja ikam ja, munnya ikam handak tu handak ai, pagat-pagat sorangan itu ja. Nah, hati-hati ta, ya kah? Karena bebinian tu nya anu muntungnya anu ta, kada tapi bepikir handak anu ta, cerai-cerai sudah ya kalo. Nah, menjadi pasrahakan lawan inya, oh bahaya. Walaupun nang kaya apa cara memasrahakan itu pulang disebutakan di dalam kitab-kitab fikih ta, ya kah? Nah, di bab tolak nang kaya apa tu di Minhaj ada. Ya kah, di antara napa kitab nang sangat meluas dalam pembahasan tolak, yaitu kitab Minhajut Talibin karangan Al-Imam An-Nawawi. Kemudian wa ta'yinuhu, dan menentukannya. Urang nang diwakili itu harus tertentu. Nah, maka kada sah amunnya seandainya aku bawakil lawan salah seorang daripada ikam bedua ni jar. Ini ikam bedua ni jar, siapa kah siapa kan hakun menyambut jar, aku wakili jar. Kada sah. Kanapa kada tertentu? Jadi kada sah wakkaltu ahadakuma, kada boleh. Nah, falau qala wakkaltu ahadakuma lam yasihha. Kalau inya berkata kepada dua orang, aku wakilkan salah seorang kamu, lam yasih, kada sah. Kamudian pulang gawian nang bulih diwakilakan napa pulang? Nah, syurutul muwakkali fihi salasatun. Syarat-syarat pekerjaan yang diwakilkan. Salasatun, tiga. Nah, jadi kita handak mewakilakan ni pulang syaratnya. Gawian napa aja nang bulih diwakilakan. Nang pertama, an yamlikahul muwakkilu, bahwa memiliki akan dia oleh orang nang mewakilakan. Artinya itu nang diwakilakannya itu dalam genggaman inya. Maka kada sah amun napa, amun seandainya tu nah bebinian tu nah jar, sorang handak bedatang jar, ya kah, kena munnya sorang kawini jar, ya kah, sorang wakilakan situ nah jar, anu, untuk mentalak inya. Oh, kawin aja balum, bedatang aja balum tentu, terima urang kada kah, ya kah? Nah, itu ngarannya mewakilakan sesuatu nang kada di bawah genggaman inya. Kada sah. Ya, iya sidin, syarat gawian nang diwakilakan, urang nang mewakilakan ni inya menguasai, memiliki di bawah genggaman inya gawian nitu. Amunnya kada, kada kawa. Taib. Nah, maka kada sah jar mewakilakan pada barang nang kada inya miliki. Tu nah jar aku handak nukar mobil tu nah jar. Kena munnya kutukar, kena lah jar, jualakan jar. Ah, kada sah ja. Napa? Barangnya belum di tangan inya. Kada sah. Nah. Nah. Tapi nang tadi, nang contoh kita tadi, mentalak orang nang akan inya nikahi, sah jadi batul. Wala falau wakalahu fi bai' abdihi wa talaqi man sayankihuha sahha. Kenapa jadi sah anu tabaan jar? Tabaan. Ya. Taib. Syarat nang kedua, wa an yakuna qabilan lin niyabah, dan bahwa adalah ia menerima untuk digantiakan. Menerima untuk digantikan. Artinya kawa diwakilakan, kawa digantiakan urang lain. Amunnya ibadah tadi, ibadah badan, kada bulih digantiakan urang lain, maka kada bulih diwakilakan. Nah, itu fala yasihhut taukilu fil iqrar, lakinnahu yakunu muqirran bihi, muqirran bihi, wala fil ibadah. Nah, ini intinya. Dan tidak sah bewakil pada ibadat, kas salati, seperti salat. Illa fi nusukin, kecuali pada manasik. Manasik haji, manasik umrah, ya kah? Misalnya, amun seandainya urangnya tadi kada kawa melakukan perjalanan jauh atau kada kawa mengerjakan ibadah haji, maka boleh inya mewakilakan, munnya udur. Wa daf'i nahwi zakatin, dan menyerahkan seumpama zakat. Iya kah? Aku berhalangan jar membagi-bagi, atau misalnya aku kada tahu jar nang mana nang urang nang mustahik, urang nang berhak menerima zakat. Nah, aku julung jar ikam, aku bewakil jar. Boleh. Munnya apa, menyerahakan zakat boleh bewakil. Nah, wa dzabhi nahwi udhiyatin, menyembelih seumpama kurban, binatang kurban. Boleh. Itu di wadah kita lengkap bewakilnya. Mulai nukarakan tadi sampai membagi. Bolehkah? Boleh. Wala fi syahadatin wala fi yamin. Nah, kada sah bewakil pada anu jar, pada saksi, pada kesaksian dan pada sumpah. Inya menyaksikan orang napa misalnya, orang meninggal misalnya, orang meninggal ditabrak orang, tabrak lari. Inya nang melihat, kada mau jadi apa, jadi saksi. Iya kah? Anu, ikam aja saksiakan jar. Lawan orang lain nama, boleh lah, kada boleh. Bewakil pada besaksi kada boleh. La fi syahadatin wala fi yamin, kada boleh. Wa yasihhu fi kulli aqdin, sah bewakil pada segala akad. Tapi amunnya masalah akad muamalat, boleh kita anu bewakil. Nang bepalih tadi itu pada ibadat, amun pada akad boleh. Kabai'in, seperti jual beli, boleh. Jualakanlah barangku atau tukarakanlah aku barang anu, boleh. Wa hibatin, memberi, boleh jua. Nah, aku bisi duit se-M ja, bagiakan ja situ jar. Bari-bari lawan orang lain, boleh bewakil. Akad nikah gin boleh diwakilakan. Ya kan, cuma hati-hati mun pina salah anu, harus sidin nang baakad nang ampun bini lah. Jarang pang orang anu napa bawakil menerima akad. Biasanya bawakil tuh meijabakan ja, munnya kobul jarang ya kalo. Kalau pina salah tadi tuan pengulunya ya kah, aku nikahakan ikam ja, bisa. Kali inya nang nyambut qobiltu ja pulang. Wa an yakuna ma'luman walau biwajhin, dan bahwa adalah ia, ia gawian nang diwakilakan nih, maklum, diketahui, walau biwajhin, sekalipun dengan satu sisi. Ya kan, nang penting inya ketahuan, inya mewakilakan pada napa. Ini kini ja jar, aku bawakil lawan ikam ja, itu ja. Bawakil napa? Handak minta jual beli, minta tukarakan rumah kah? Handak minta jualakan kah? Handak minta kawinakan kah? Ya kah? Kan kada jelas. Ha, jadi gawiannya harus jelas. Napa? Nah, handak bawakil, bawakil napa? Nah, itu tah. Amun nang kaya itu pang, napa aja gawianku berataan dunia akhirat aku wakilakan lawan ikam jar. Fi kulli umuri, pada berataan gawianku, wakkaltuka fi kulli umuri. Sah lah. Jar sidin di bawah tu, la fi nahwi kulli umuri, tidak pada seumpama seluruh perkaraku. Oh, ka kulli qalilin wa katsirin. Nang ganal kah, nang halus kah, nang sedikit kah, nang banyak kah, pokoknya gawianku berataan aku pasrahakan lawan ikam. Nah, ini jar sidin kada sah nang kaya itu. Harus betentu. Napa? Nah, itu tah. Habis. Syurutu sighatil wakalati salasatun. Kemudian syarat sigot wakalah tiga. Ada tiga. Nang pertama, lafzun minal muwakkili awil wakili yusy'iru birridha. Lafaz dari orang nang mewakilakan atau orang nang diwakili, yusy'iru birridha, yang memberi paham dengan ridha. Kada mesti aku wakili ikam, kaya itu kada mesti. Nang penting di situ ada kata-kata nang meisyaratakan inya tu ridha urang tu nggawi. Misalnya, nah, ja jualakan ja. Nah, cukup aja sudah. Nah, berarti inya ridha kawannya menjualakan git inya, kada nang mesti aku wakili ikam untuk menjualakan barang aku, kada. Ini bedanya ijab qabul nang ada di masalah bawakil nih gitu. Nang penting di dalam kata-katanya ada unsur ridha, cukup sudah. Yusy'iru birridha. Kemudian wa adamur raddi minal akhar, dan tidak ada penolakan dari pihak yang lain. Kada disyaratkan aku terima, kada. Ya kah? Ni kawan ucap, ni jualakan jar HP-ku jar. Tak diambilnya, jualnya. Selesai. Kada masalah. Nah. Wa adamur raddi minal akhar. Wa adamut ta'liq, dan tidak bergantung, tidak begantungan, kada begantungan. Itu bahasa kitanya. Contoh begantungan tuh kayak ini misalnya, anu jar, amun anu, amun aku nih jar dapat mobil hanyar jar, aku wakili ikam menjualakan mobilku. Nah, ini ngarannya begantungan lamun inya bisi mobil hanyar. Lamun datang bulan Rajab jar, jualakan jar anu jar, rumahku jar. Nah, ta'liq ngarannya. Kada boleh. Syaratnya kada boleh begantungan. Ini syarat bewakil. Suratul wakalah, gambaran wakalah. An yaqula Zaidun li Amrin, bahwa berkata oleh Zaid kepada Amr, "Wakkaltuka fi bai'i dari." Aku wakilkan engkau untuk menjual rumahku. Fayaqulu Amrun qabiltu. Maka berkata oleh Amr, "Aku terima," jinya. Atau kada disahutinya, au yaskutu, atau ia berdiam. Atau ia berdiam. Cukup. Maka itu termasuk bawakil. Anu, termasuk sudah akadnya itu akad wakalah dan sah inya melakukan napa nang diwakilakan lawan inya, sah sudah. Kada mesti harus napa, berterima. Wallahu a'lam. Habis masalah wakalah, insyaallah kena kita masuk pada pembahasan iqrar. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. إلى أن قال: فمن لم يكن مخلصا فهو منافق، ومن لم يكن مصدقا بقلبه فهو كافر. Ini semalam sambungan tentang masalah rukun Islam. Dan napa, anu, lanjutannya, nya kan kaitu semalam rukun Islam lima jar sidin. Tapi jar sidin rukun Islam ini digawi harus disertai dengan ikhlas. Ikhlas semalam sudah. Apa itu ikhlas? Ikhlas itu secara harfiah maknanya memurnikan. Memurnikan apa? Memurniakan niat dari selain Allah. Menyaring, ya kah? Jangan sampai ada tercampur niat kita menggawi itu, begagawi sesuatu itu karena Allah dan karena nang lain. Nah, ini bercampur ngarannya. Kurang ikhlasnya. Nah, jadi ini rukun Islam nang lima ini jar sidin handaklah dikerjakan disertai ikhlas. Nah, apalagi misalnya karena handak napa? Handak carmuk kah jar urang ini, cari muka. Oh, ini keriang ini bukahnya ya kalo. Biar aku anu disenangi si pulan, disenangi ini. Nah, ini ria ngini. Mun urang nang napa? Urang nang ria ngini, lain pulang babnya tu tak. Ala kulli hal. Di sini ma'al ikhlasi wat tasdik, disertai ikhlas dan tasdik, percaya, ya, atau membenarakan. Artinya rukun Islam itu gawian badan, kada diterima kecuali dengan diiringi oleh iman. Percaya. Munnya bagawi aja, cuma di dalam hati semalam guyang, kada percaya lawan Tuhan. Ya kah? Kenapa? Ya itu malam efek menonton nang macam-macam. Wah, ini banyak konten-konten sudah kada nang memperkuat akidah, malah mengguyang akidah. Lalu tu terlihat nih tu, tu guyang, nah, setengah mati tumbang tumbalik sumbahyang. Cuma kada ragu-ragu lawan Tuhan. Kada mau diterima Tuhan. Nah, karena itu perlu iman. Inya Islam lawan iman. Islam nitu gawian awak. Amunnya iman gawian hati. Nah, apa bedanya Islam dan iman? Iman andaknya di hati karena iman itu tasdik, percaya. Itu di dalam anu Jauharatut Tauhid, ya kah? Anu napa jar? Wa fussiral imanu bit tasdiqi. Apa itu iman? Iman itu ditafsirkan dengan tasdik, percaya. Jumhur daripada madhab Asy'ari dan Maturidiyah, ya kah, mentafsirkan iman dengan tasdik, dengan percaya. Nah, percaya aja pulang sebuting semalam kada cukup, ya kah, kecuali disertai dengan syahadat. Pulang tah. Jadi munnya urang, misalnya urang kafir telah, aku percaya jar lawan Allah jar, percaya aja Nabi Muhammad Rasulullah, bersyahadat pang, indah aja. Nah, berarti urang tu napa? Kafir, tetap kafir dihukumi. Munnya inya menolak suruh syahadat. Walaupun iman itu andaknya di hati, tapi inya samar, perlu dikeluarakan. Kaya cara ngeluarakan dengan syahadat. Apabila inya bersyahadat, berarti itulah tanda bahwasanya inya beriman. Ala kulli hal, di dalam akidah, dalam akidah itu khilaf antara ulama. Apakah mengucap dua kalimat syahadat itu syarat atau sebagian daripada iman? Syarat atau sebagian? Nah, itu amunnya handak didalami telah dalam dalam tak. Ala kulli hal. Tapi intinya amun seandainya napa? Seandainya harus gini kalau masalah syarat lawan sebagian tadi kena aja gini. Jadi intinya rukun Islam nitu jar sidin, ya kah, gawian nang lima tadi, rukun Islam tadi harus disertai dengan ikhlas dan percaya. Nah, faman lam yakun mukhlisan fahuwa munafik. Maka barang siapa tidak ikhlas, faman lam yakun mukhlisan, maka barang siapa tidak ada ia ikhlas, fahuwa munafik, maka ia itu munafik. Urang nang begawi jar, anu begagawi amalan dalam hatinya masih belum ikhlas, maka urang nitu munafik. Oh. Kenapa disambat munafik? Karena inya menampakakan napa nang berbeda lawan apa nang ada dalam hatinya. Itulah. Makan urang nang, khususnya urang nang sumbahyang, berdoa iftitah pulang, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa." Aku hadapkan badanku untuk Tuhan nang menciptakan langit dan bumi. Mau tahu lagi ya. Sakalinya niatnya belain tadi. Ya kah? Biar si anu senang lawan inya. Misalnya, oh, ini kan berarti munafik. Inya urang munafik tu cirinya luar lawan dalam belain. Itu tu ciri-ciri itu urang munafik. Cirinya tiga jar Nabi urang munafik nih. Jar Rasulullah, "Ayatul munafiq tsalas." Urang ayat apa, tanda urang munafik tiga. Itihi. Kada usah maitihi ke urang, itihi ke kita aja. Ya kah? Nah. Napa? Ayatul munafiq tsalas. Nang pertama jar Nabi, "Idza wa'ada kadzaba." Lamun inya bejanji, berbohong. Di hati ja inya, munnya bejanji, luput tarus urang tu. Nah, itu berarti urang tu tak ada ciri munafik di awak inya. Pang, "Idza wa'ada akhlafa," itu lamunnya bejanji, mengingkari. "Idza hadatsa kadzaba," apabila inya berbicara, inya berbohong. Mintu dah. Amun inya berbicara, inya berbohong. "Wa idza wa'ada akhlafa," apabila berjanji, inya mengingkari. Nah. Setiap kali inya bapander, pasti ada sebut sekalimat, dua kalimat berdusta. Ya kah? Ibaratnya tuh model kaya garamnya kaya itu nah, masakan tuh ibaratnya garam inya. Pokoknya inya munnya bapander pasti ada tersisip dustanya kaya itu. Kada afdol mun kada berdusta. Ini urang munafik nih. Idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa, bila berjanji ingkar. Wa idza'tumina khana, apabila diberi amanah, dititipi amanah, ia berkhianat. Nah, itu orang munafik. Maka jar Nabi, lamun seandainya ada di dalam diri seseorang salah satu dari nang tiga, berarti inya ada sebagian sifat munafik pada dirinya. Lamun langkap katatiganya, berarti urang ni munafik tulen. Ha, dasar bujur munafik ngarannya ngini. Munafik baikungan. Ya kan? Munnya sebuting aja ada sebagian. Salah satu aja. Mun dua, nah berarti ini mulai sudah bebangat. Munnya katiganya, nah ngini munafik asli ngini. Nah. Nah, jar sidin di sini urang nang baamal kada ikhlas itu munafik. Napa jar anu biar amalannya, biar seandainya urang ni kada anu, kada dicap munafik ya kah? Amalannya biar terbebas dari munafik loh amalannya. Anu jar. Anu napa? Lamun kawa urang nitu ja bejamaah ja, sumbayang bejamaah jar kalima waktunya 40 hari berturut-turut. Ya kan? Niscaya Allah Ta'ala berikan inya dua kebebasan. Kebebasan daripada api neraka dan kebebasan daripada kemunafikan. Nah, ini pulang. Ya kan? Jadi tadi urang nang kada ikhlas jar itu munafik. Urang munafik napa? Sudah ya kalo tadi. Napa cirinya? Sudah. Bapang maobatinya nang kaya apa? Dalam hadis itu deh. Ujar Nabi, ya kah, barang siapa nang sumbahyang bajamaah 40 hari berturut-turut, Allah berikan dua kebebasan, kebebasan daripada api neraka, kebebasan dari kemunafikan. Bara'atan, bara'atun minan nifaq wa bara'atun minan nar. Nah. Cuma ngalih pang ini biasanya diamalakan nih. Ya kah? Apalagi sudah mendekati akhir hari ke-36 sakalinya bolong sebuting ya kalo. Nah, hal cobaannya banyak. Nah. Faman lam yakun mukhlisan fahuwa munafiq, wa man lam yakun musaddiqan biqalbihi fahuwa kafirun. Dan barang siapa tidak mempercayai dengan hatinya, maka ia itu kafir. Sekalipun surahnya, gambarannya gambaran urang beiman, mun di dalam hati kada percaya, kafir. Nah, habis masalah napa? Rukun Islam. Kamudian pulang jar sidin, wa aslul imani an ta'taqida annallaha ta'ala maujud. Wa aslul iman di dalam ai wa haqiqatul iman. Jadi dan hakikat iman. Aslu di situ maknanya hakikah. An ta'taqida annallaha ta'ala maujud. Bahwa engkau yakin, bahwa engkau meyakini bahwasanya Allah Ta'ala itu ada. Yakin bahwasanya Allah Ta'ala itu ada. Dan dalil atas Allah Ta'ala ada itu, wah, banyak. Ya kah? Seberataan alam semesta itu menunjukkan atas adanya Tuhan. Kada usah jauh-jauh, kita itu adalah dalil nyata bahwasanya Allah Ta'ala ada. Ya kah? Kada usah jauh-jauh mencari dalil. Karena itu jar ada anu jar, suatu ketika jar Al-Imam Fakhrur Razi jar, ya kah, lewat lawan rombongan apa? Rombongan murid sidin. Banyak murid sidin ribuan dan sidin memakai kuda. Ya kah? Sakalinya jar ada nini-nini tuha ja manyubarang. Lambat banar ngaran nini-nini ya kalo nah, sudah tuha batungkat sidin sudah. Jadi nang murid ngini melihat peguruan handak lewat nih, cagar tahalangi rombongan guru nih lawan nini nih. Lalu dipadahi, "Ni," jar, "anu kawa kah pian baka pinggir satumat," jar. "Anu," jar, "anu ini pang kisahnya Imam Fakhrur Razi ja handak lewat," jar. Jadi jar nini tadi, "Hah? Fakhrur Razi? Siapa lagi sidin? Tahu aku nih sidin." Ya kah? Jadi ujar murid sidin, "Mu pian kada tahu lah kisahnya Imam Fakhrur Razi. Imam Fakhrur Razi ngini sidin masyhur banar. Sidin ni termasuk ulama ahli tauhid, bahkan sidin kawa mencariakan dalil adanya Allah Ta'ala nitu, atas adanya Allah Ta'ala nih. 1000 dalil tapi handak kawa sidin cariakan," jar. Ujar siapa? Ujar nang murid tadi. Handak anu nih, bakoyo nih, ini guru nih, alim, ulama tauhid, bahkan di berbagai ilmu alim Imam Fakhrur Razi. Jadi jar nini tadi napa? Bah jar, kisahnya perlu lah jar lawan dalil jar menunjukakan Tuhan ngini ada kisahnya. Perlu gerang jar sidin lawan dalil. Jar sidin pikirakan nih sidin. Bukankah jar sidin kotoran binatang? Ya kah, kita melihat kotoran binatang di jalan. Bukankah kotoran binatang tu menunjukakan bahwasanya bakasnya ada binatang di situ behera? Ya kada? Mungkinlah kotoran binatang tu ada sorongonan mun kadada binatang nang behera liwat situ. Buting. Jar nini tadi pulang. Bukankah jar sidin jejak langkah di padang pasir nih, bahari kan orang di padang pasir ada kali jejak langkah, jejak orang berjalan. Bukankah nitu jar sidin menunjukakan bahwasanya bakasnya ada nang berjalan? Jar sidin munnya sekedar nang seremeh nitu, ya kah, masalah nang tahi kotoran binatang tadi itu menunjukakan atas adanya binatang, karacak batis menunjukakan atas ada orang nang berjalan. Mas, jar sidin alam semesta nang sing gonolan ngini napa? Kadada nang menciptakan. Alam semesta ngini seluruhnya kadada nang menciptakan lah nang gonol banar ngini. Mustahil. Kaya itu jar sidin nyahuti. Sidin kada masuk akal jar sidin. Perlu 1000 dalil lah jar sidin menetapakan Tuhan ada. Jadi lawas kalau bapander tuh sampai salang berdebat lawan nini tadi. Jadi Imam Fakhrur Razi ini makin baparak, makin baparak. Jadi jar Imam Fakhrur Razi lawan murid, "Eh," jar, "napa jar sidin tadi jar?" Kisahkan nang murid ai. Sidin baucap kini, kini, kini. Oh, jar Imam Fakhrur Razi berdoa sidin. Berdecak kagum sidin lawan nini tadi. Jadi sidin berdoa, "Allahumma imanan ka imanil ajaiz." Ya Allah, berikan ulun iman kaya iman nini tuha ngini. Kada ngalih-ngalih. Pisit git urang. Kaya itu ja sidin mahami Allah Ta'ala ada. Kaya itu ja. Ha? Al-alam mutaghayyir jar. Wa kullu mutaghayyir hadis. Ya kah? Alam nitu baubah-ubah. Setiap nang baubah baharu. Dan kada mungkin sesuatu itu baharu kecuali ada nang menciptakan. Oh. Itu, ya kah? Dan kita memang harus tahu pang, ya kah, napa aja sifat Tuhan, napa aja dalilnya, napa aja nang wajib lawan sidin, napa nang mustahil, napa nang harus. Akidah ngarannya ne. Ya kah? Berapa jumlahnya ilmu akidah ngini? Ada 50 akidah. 50. Terdiri dari 20 yang wajib pada hak Allah, 20 yang mustahil, satu jaiz. Kemudian pulang pada hak Rasul, berapa sudah? 41. Kemudian pada hak Rasul pulang empat wajib, empat mustahil, satu harus. Empat tambah sembilan sama dengan 50. Nang ini nang kita harus tahu. Ka-50-nya ini harus tahu. Ya kan, ini akidah 50 jar orang bahari. Terkandung semuaan dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 50 akidah di situ simpan, tasimpannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi kalimatnya pina ringan aja, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ini, makanya seluruh akidah terbuat di situ. Wah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dalam hadis qudsi jar Allah Ta'ala, la ilaha illallah hisni wa man dakhala hisni amina min adzabi. La ilaha illallah nitu jar sidin bentengku. Siapa nang babuat dalam bentengku, maka inya aman dari azabku. Amina min adzabi. Jadi la ilaha illallah ni berat nih. Banyak kandungannya di situ. Makan di dalam napa jar? Mun handak bakisah lah, di dalam napa jar? Di dalam riwayat hadis nih. Seorang hamba kisahnya saat mizan, saat ditimbang amalannya, sakalinya ya kah, amal buruknya itu jauh lebih besar daripada amal kebaikannya. Sampai melihat nang hamba nang ini aja sudah, bah jar, fix sudah, sorong ni sudah min ahlin nar sudah, termasuk dari ahli neraka, pasrah sudah, pasrah. Nah, kalinya jar Allah Ta'ala, anu, hadang dulu, hadang, ya kah? Memang malaikat penjaga neraka ni sudah semangat banar ni, bertambah anu anggota nih, ya kah? Anggota kerukunan, kerukunan neraka. Nah, Tuhan, hadang dulu, hadang. Aku ni sini ada bisi amplop nah, halus nah di sini. Ya kah? Hadang sini bisi amplop nah di sini. Nah, tolong andakakan jar Allah Ta'ala di napa, di timbangan amal baiknya. Jadi nang hamba ngini dalam hati nih, boh jar, ini aja kisahnya nang amal baik inya nang lebih barat daripada amplop nitu, kada tahan kisahnya handak mengalahakan amal buruk ngini. Napa amplop nang halus banar nitu ditimbang, diandak di situ aja, jar Tuhan, sabar dulu, ya kah? Timbang. Sakalinya jar, ya kah, amplop tadi diandak di timbangan nang amal nang baik. Sakalinya babaya diandak amal, anu, nang amplop tadi, takipai amal-amal buruknya. Takipai itu artinya gancang pada bahantaknya sampai takipai. Ya kah? Nah, bertebaran berataan, terbang berataan. Jadi jar nang hamba tadi, ya Allah jar, saktinya ngini kisahnya anunya nih. Ya kah? Amplop ngini napa gerang isinya? Sakalinya dibuka, isinya tulisan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jar Allah Ta'ala, itu waktu ikam meninggal, ya kah? Ikam mati membawa iman, ya kalo, waktu ikam hidup di dunia, ikam titipakan iman ikam tu lawan aku. Nah, ni jar sidin, aku keluarakan sewaktu ikam lagi perlu-perlunya, lagi butuh-butuhnya, aku keluarakan simpanan nang ikam titipakan lawan aku. Akhirnya napa? Berguna banar lah. Nang asalnya ahli neraka jadi ahli surga. Jar Rasulullah, la ilaha illallah, kalau seandainya diandak di suatu timbangan, ya, di suatu sisi timbangan, seluruh amal nang buruk diandak di napa? Di sisi timbangan nang lain, niscaya menang napa? Timbangan kalimat la ilaha illallah. Tuh, la ilaha illallah. Karena itu munnya Habib Umar, sidin munnya berdoa tarancak biasanya jar, Allahumma haqqiq makna napa? La ilaha illallah. Napa takasih tadi yo? Allah Ta'ala ada tadi leh. An ta'taqida anna Allah Ta'ala maujud. Oh, anu tu deh, la ilaha illallah di dalamnya terdapat akidah nang 50. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ada wajib, ada mustahil, ada harus. Tiga. Wajib nang di tauhid ni pulang beda lawan wajib nang di mana? Nang di fikih. Mun wajib di fikih, mun digawi bapahala, amunnya ditinggalakan badosa, tu fikih. Amunnya di tauhid, ya kah, sesuatu nang kada masuk akal amun inya kadada, itu wajib di dalam fikih, di dalam tauhid. Kada masuk di utak sesuatu tu kadada, kada masuk di utak. Bahasa kitabnya, ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu. Sesuatu nang kada masuk di utak, inya kadada. Itu wajib. Kada masuk di utak Tuhan tu, anu, kada bersifat kudrah, kada masuk di utak. Kada masuk di utak Tuhan tu kada bersifat wahdaniyat, kada masuk di utak. Nah, itu wajib dalam tauhid. Mustahil pang napa? Nah, mustahil dalam tauhid. Mustahil nitu yaitu kebalikan nang tadi. Mun wajib tadi kada masuk di utak, inya kadada. Berarti mustahil napa? Sesuatu nang kada masuk di utak adanya. Lamun inya ada, kada masuk di utak. Mustahil lemah itu ada pada Tuhan, mustahil. Kada terbayang di utak Tuhan tu lemah. Kada terbayang di utak Allah Ta'ala nitu napa? Kadada. Mustahil. Nah, itu istilah mustahil dalam tauhid. Ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu. Itu mustahil. Nah, sisa napa? Jaiz. Jaiz nitu inya ada, ya masuk aja di akal, inya kadada, ya masuk aja di akal. Napa contohnya? Ya kita. Kita ada, ya masuk. Sebelum kita ada di dunia nih, kita nih boleh jadi ada, boleh jadi kadada. Bahasa kitabnya mungkin. Ini mungkin ada, mungkin kadada. Ya kah? Kal alam ja, seperti alam, atau wahuwal alam, dan ia adalah alam. Nah, ini tiga istilah di dalam napa? Di dalam tauhid. Ada wajib, ada mustahil, ada jaiz. Nah, ini mun ditarik ke belakang, hanyar masalah an ta'taqida annallaha ta'ala maujud. Nah, bahwa engkau yakini bahwasanya Allah Ta'ala itu ada. Ya, kita sudah tahu apa itu, anu, dalilnya, dalil Allah Ta'ala ada tadi sudahlah. Kemudian ini termasuk sifat napa? Nah, kena kita bahas pulang di pengajian selanjutnya. Kena ngarannya sifatnya, sifat napa ngarannya? Sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah. Nah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. الفاتحة. الفاتحة. بسم الله.